Omukazi ogu nyakuzaara omwana akamutsigaho akaza omu irwariro eri aha biro 12 Okwakabiri omwaka gw'enkumi ibiri abiri na mukaaga arikwenda kuzaara, abashaho baamwakiira yaazaara kurungi kwonka omwana yaazaarwa aruhire baamutwara omu woodi y'abaana abarikuzaarwa batahikire nainga baruhire kubanza kuragurirwa. Omukazi ogwo akaba naarwara ogw'obusiisi buyanja bukungu. Akaija ari omureba twamuyamba yaazaara ebiro 12 by'Okwakabiri 2026. Omwana ogwo akazaarwa naarema kiro emwe n'obucuuka mushanju. Omukazi ku yaamazire yaatoroka aha mwana we ebiro 24 by'Okwakabiri 2026. Patricia Kankwasa, omuzaarisa ah'eirwariro eri naagira ngu omukazi ogu akagira ngu naayetwa Blessing Akankunda ow'emyaka 19 arikuruga omu kyaro kya Rwobusiisi omu muruka gwa Kyamakanda omu gomborora ya Buyanja omu disiturikiti ya Rukungiri. Aba nibagira ngu nibateekateeka ngu akatoroka ahabw'obuteebaasa atyo yaatsigaho na bikye aha bintu ebi yaabaire aine. Bukaba buri eshaaha z'ekiro. Nikwo abakazi baagambire ngu ku yaamazire kumuheereza amashereka omu kiro ekyo shaaha nka munaana, yaabatorokaho yaagyenda mpaka ahu twabaire arazingiire eshaaha ezindi z'okumuha amashereka akabura kwija, bakamuronda akabura, abakazi bakagira ngu yaagyenda shaaha munaana z'ekiro. Itwe nitureeberera omwana ogwo Akankunda Blessing kwiha obu nyinamutsigaho n'erizooba. Patricia Kankwasa naagira ngu bakamanyisa abeebembezi b'eirwariro baagyezaho kuronda nyina barikukuratirira endagiriro ei yaabahaire kwonka yaabura. Nk'abakuru b'eirwariro ku twabagambiire baagyezaho kumuronda Akankunda Blessing kwonka twashanga address ei yaabaire atuhaire Tibaamubona ahu yaabaire ahandiikize ngu niho arikuruga. Naagira ngu n'obu baraabe nibatunga obuyambi kureeberera omwana ogu embeera teyanguhi, nibaija kumuheereza oraarugyeyo akamushaba kuri nyina naaguma abuzire. Tukataho ekirango aha guruupu ya hospital ngu oraabe aine buri kintu kyona oba pampa oba amagita oba amate g'omwana yaaba naabaasa kutuheereza obuyambi nibaija batureetera wayipusi, pampazi, buri omuntu ou turikubona twamugambira yaaba naayebaasa atureetere eki arikubaasa. Barnabas Musimenta, mukuru w'abakozi ah'eirwariro eri erya Karori Rwanga Hospital Nyakibale naagira ngu ekikorwa eki kitwire nikibaho kwonka eirwariro kuba ery'ekereziya niribakwatiraho aha baana aba. Nka Nyakibale tutwire nitutunga ebizibu by'okushanga abakazi bareeta abaana bakabatsigaho Ninga obumwe bakaba n'aheeru tukabaturotoora tukabareebera bakakura, abamwe nibaba batakakuzire n'okukura kwonka nk'eirwariro oku orikumanya n'eirwariro ry'ekereziya ry'ediini nitugyezaho kureeba ngu twagira oku twayamba abaana aba. Abaana aba nambwenu nka hati twineyo Blessing Akankunda, tukamweta Blessing Akankunda ahabwa nyina. Makuru aga gashakwa Robert Mugabe omuri Rukungiri.